Assalamu alaikum warahmatullah. Acá gorí mor beggún gom asó. Alhamdulillah, Allaye more aram raikké. Háilla añára cíc iín beggún fori felaiyí, ar mikká, lesson 4 or 4 lombor sebtor. Toi háilla mui ekkíni gorí sentence, 3 lombor sentence ibá foijjonto eçé ekkíni gorí golot óiye mor fora. Ki golot óiye de hoilé, "Zahabat tajiru ilal dukkanu", enga foijjóm, dukkanu damma diyaré, fenc diyaré foijjóm, nun mazé. Toi ibá nun no aibó, ibá ni aibó. Kiyólla aibó de yá mui tuáñrare buzái diyum. Zahaba mani ki? Zahaba mani óilde giyé, zahabat tajiru. Ibá hórufe cómsiya de, etolla zahabal tajiru no foribó, zahabat tajiru. Zibá sipuare samma merchant asé, híte de asé giyé, ilal dukkani, duanor mazé giyé, duanot giyé. Te endilla óile ere dukkanu, kiyá no dukkani kiyá aiccé engole dóite gele, ibá óilde hórof jar, jar mojrur. Te hórof jar hoóde preposition. Preposition zodi uggúa nonor muúntu aiyé de óite gele non ibá ki ói zagói? Isem mojrur ói zagói. Isem mojrur mani, zibá non asé, ibá mazé de asé ki diya foribó? Zer diya foribó. Ibá possessive case ói zaibói. Possessive case ói zaile mottor hámaka possessive case óde ibáye ki follow goré hoilé, noóile kosara tonwin, noóile kosara uggúa. Te eçé kosara tonwin kiyá no diré hoóde óite gele eçé al asé de, definite asé de, etolla ilal hénga yar kotá hoiyé de, ilal dukkanu hoiyé de, eçé uggúa al asé de, al hoóde ibá definite, definite óite gele arottú tonwin duwa no aibó, uggúa aibó de, endilla óile ilal dukkani. Te acá gorí buzí faijjó ibá. Man, honnúa, kharaja, niyoli giyói de, minal fasli, kamarat, classroom ottí. Classroom ottí honnúa niyoli giyói. Añára classroom ottí honnúa niyoli giyói buli foijjí, kharajal mudarrisu minal fasli. Mastor gúa classroom ottú niyoli giyói goi. Añára híndilla faiyí. Tóile añára saiya. Kharajat talibu, kharajal talibu no, kharajat talibu. Student no niyoli giyói goi, minal madrasati, madrasa ganottú, madrasattú, wa zahaba, baade giyói, ila suki, marketor mazé. Híndilla óile eçé zibá wa zahaba asé, ibá óilde verb, past tense or verb, ki hoóde ibá, madir verb, iriya madi hoóde Arabir mazé. Ila hoóde ibá óilde ki, hórof jar, jar mojrur, baade suki, as-suki iriya ibá. Te añára ila zettót aiccé, zibá eçé hamzatul wasal asé, hamzatul wasal ibáre fora no foré. Te etolla añára ar eçé, ibá hórufe cómsiya de, etolla añárattú lam ore fora no foribó. Toi endilla óile ila suki, ila suki mani marketor mazé, suki mani ki? Market. Endilla óile, student no de asé, school ottú niyoli ere marketot giyói, school ottú. Baade Khadijatu minas Sain, Khadija hoóde ibá Cinar, Cinattú, Cinar iriya, Cinar decór. Wa Khalidun, Khaled hoóde minal Yaban hoóde, Khaled hoóde Japanor. Yaban mani ki? Japan. Baade ki diye de, da fil faragi fima yali haraf jarin. E cis ibá hono ar giya diye de no, añárattú asé ibá fora giya gorá no foribó, ibá de asé, eçé kessú cis gorító hoiyé diya, añárar tolottú. Ki goittó hoiyé de hoilé, añárar kessú eçé preposition ókkol diye, zendilla niki min, min mani tún, ila diye, ila mani híkka, fi mani mazé, ala mani uore. Ín loi añárattú ki bana foribó de hoilé, añárattú lamattú zin sentence ókkol, giya ókkol diye, ínor mazé lagai di di fura gorá foribó. Al kitabu, kitab, alal maktabi, uore. Endilla óile añára ki diyum? Ala ibá diyum. Baade at-talibu, at-talibu minal fasli, student no hoçé? Classroom or mazé, minal, sorry, fil fasli, ene classroom or mazé, minal no óibo. Baade zahaba mani giyói, Hamidun, zahaba Hamidun, Hamid hoóde giyói, ki óibo? Ilal jamiyati, ilal jamiyati, university r mazé Hamid giyói. Kharaja, niyoli giyói. Zahaba mani zon, kharaja mani niyoli zongói, exit on, leave on. Kharajal mudiri, headmaster gúa niyoli giyói. Kiyottú? Minal madrasati, school ottú. Hondilla óile ki diya foribó? Min diya foribó, min no diya foribó, yandi. Baade zahaba Muhammadun, Muhammad de asé giyói, hoçé giyói de? Ila Sain, Cainar mazé. Baade añárattú ki asé? Wa huwa Minal Yaban, íte de asé hoçiyar, Japanor. Sorry, añárattú ki diya foribó de hoilé yiántu, giyat zahaba mani ki giyói? Giyói Muhammad, Muhammad giyói, hoçé giyói de, minas Sin, Chainar mazé. Ilal Yaban, hottú? Japanottú de asé, Muhammad hoóde íba Cinat giyé engoré. Al kalimatu jadidatun, noya word ókkol. Al madrasatu, madrasa, school. Al faslu, classroom. Al hammamu, hammamu mani ki? Bathroom. Al mirhazu, latrine. Baade al matbakhi, kitchen. Al gurfatu, classroom. Al jamiatu, university. As suki, market. Al Yaban, Japan. As Sin, China. Al Hindu, Hindustan, India. Al Philippine, Philippine hoóde dec yián. Al mudiru, headmaster. Zahaba mani giyói, kharaja mani niyoli giyói. Baade añára kessú horof jar ókkol foijjí, preposition ókkol. Fi, ala, min, ila, min hurufil jarrin. Jar héngori diyé, iín beggún óilde ki horof jar. Te añára lesson 5 de asé fori farim hailla, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.